Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Раҫҫейре электрохатӗр туса кӑларакан 200 ытла пӗрлешӳ. Шупашкарта Релаф Экспо форум кӑҫалхипе улттӑмӗш хут уҫӑлчӗ. Алла шӑрпӑк тытатӑн, енчӗке ҫӳхететӗн. Республикӑра ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пушара хирӗҫ ятарлӑ режим пуҫланать. Элӗк районӗнчи Тавӑтри вулавӑшра ӗҫлекенскер 38 ҫул кӗнекепе тачӑ ҫыхӑнура. Пӗртӑвансен библиотека тытӑмӗнчи пӗрлехи ӗҫ стажӗ 141 ҫул. Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Релаф Экспо форум кӑҫалхипе улттӑмӗш хут уҫӑлчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, ҫавра сӗтелсем 3 куна пырӗҫ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене нумай хуларан электрохатӗр туса кӑларакансем килсе ҫитнӗ. Чӑваш Енри электротехника кластерӗ ҫӗршыври чи хӑватлисенчен пӗри. Регионӑн инноваци продукцийӗ пахалӑхпа хӑрушсӑрлӑх енчен тулли тивӗҫтерет. Импорта хамӑрӑн продукципе улӑштарас тӗлӗшпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗнчери тавар кӑларакансемпе пӗр шайра тӑрать. Релаф Экспо куравра 200 ытла пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлпе паллаштарать. Ҫавӑн пекех вӗсем кӑларакан продукцие курма пулать кунта. Ҫакӑн пек мероприятисем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек мероприятисене ирттернӗ хыҫҫӑн эпир, паллах, паянхи пӗтӗм тӗнчери конкуренцине ҫӗнтерсе пыма тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене ҫирӗплетсе вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пултаратпӑр. Пирӗн Чӑваш Республикинче реле енӗпе ӗҫлекен предприятисем 50 ҫул ытла ӗҫленӗ май тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ компетенцисене пӗрмай ҫӗнетсе пынӑ май вӗсем яланах малти вырӑнта пулса пыраҫҫӗ. Шупашкарта иртекен форумра Раҫҫей Федерацийӗн энергетика тытӑмӗн яваплӑ ҫыннисем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май Релафэкспо форум пӗлтерӗшӗ ӳссе пынине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Релафэкспо форум Шупашкарта ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен пырать. Ун вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсемпе ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсене хутшӑннисӗр пуҫне хӑнасем Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе вӗсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе тӗплӗнрех паллашӗҫ. Ҫуллахи каникул ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Ачасене канма тата сывлӑхне ҫирӗплетме кӑҫал 300 ытла лагерь пулӗ. Вӑл шутран 14-шӗ тӗп хула тулашӗнчисем. Кашни кану вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтермелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев террора хирӗҫ кӗрешмелли ларура уйрӑммӑн каларӗ. Хальлӗхе лагерьсене 75% тултарма юрать. Ку йӗркене эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе Роспотребнадзор сӗнет. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне Раҫҫей гварди ӗҫченӗсем сыхлӗҫ. Лагерьсенче ӗҫлекенсемпе те профилактика ӗҫӗсем, вӗрентӳ ирттерӗҫ. Сӑмахран, иккӗлентерекен япаласем асӑрхасан мӗн тумалла, хӑрушӑ лару-тӑрура хӑвна еплерех тытмалла тата ытти те. Интернет уҫлӑхӗнче социаллӑ тетелсенче Раҫҫей территорийӗнче саккунпа ирӗк паман пуху таврашӗ пуласси пирки хыпар сараҫҫӗ. Вӑл ыран ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче каҫхине 19 сехетре иртмелле. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн паян кӑшӑллӑ вирус сарӑласран сыхланса митингсем, демонстрацисем, халӑх йышлӑ пухӑнакан уявсем ирттерме юрамасть. Шалти ӗҫсен министерстви килӗшӳсӗр йӗркеленӗ акцисенчен пӑрӑнма ыйтать. Йӗрке пӑсакансене тӳрех тытса чарӗҫ, явап тыттарӗҫ. Чӑваш Республикин Общество палати часах ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Саккун йӗркипе унӑн пайташӗсене 3 ҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫлеме тытӑнакан йыш шучӗпе пиллӗкмӗш пулать. Общество палатин йышне пурӗ 33 ҫын кӗрет. Вӗсенчен 11-шне республика Пуҫлӑхӗ палӑртать. Олег Николаев услампа ҫыхӑнман пӗрлӗхсем сӗннӗ 23 кандидатран 11 ҫынна суйласа илнӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ общество палатин йышне пӗрремӗш хут кӗрӗҫ. Ыттисем вара ҫак пӗрлешӳре тӗрлӗ ҫулсенче ӗҫлесе курнӑ ҫынсем. Ятран калас пулсан, унта ӑсчахсем те, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансемпе усламҫӑсем те, культурӑпа ӳнер ӑстисем те, тӗн таврашӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем те пур. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май палата пайташӗсем ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Олег Николаев халӑх пӗрлешӗвӗпе тӗрлӗ шайри ертӳлӗх хутшӑнӑвне лайӑхлатмалли ҫинчен каларӗ. Ҫакна тума Чӑваш Ен влаҫ тытӑмӗнче цифра меслечӗсене пурнӑҫа кӗртмелли пирвайхи ултӑ регион шутне кӗни те пулӑшӗ. Общество палатин 33 пайташӗнчен шӑп та шай пӗрре виҫҫӗмӗш пайне республика Пуҫлӑхӗ ҫирӗплетет пулсан, ыттисене вара 11 ҫынна Патшалӑх Канашӗпе палата йышне кӗнисем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн общество палатин ҫӗнӗ йышне ҫӗртме уйӑхӗнче йӗркелесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Хӑш-пӗр районта пурӑнакансем халӑхран пуҫтаракан сӗт хакӗ чакнине пӗлтереҫҫӗ. Чӗр тавар хакне мӗн витӗм кӳрет тата вӑл малашне мӗнле улшӑнӗ? Ҫак ыйтӑва сӗт суса илекенсем, ӑна пуҫтаракансем тата тирпейлекенсем сӳтсе яврӗҫ. Сӗт хакне республикӑри лару-тӑру ҫеҫ мар, тӗнчери пулӑмсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫынсем сӗт юр-варне ытларах ҫиме пуҫланӑ. Эппин, ун хакӗ ҫитес вӑхӑтра палӑрмаллах чакмалла мар. Кашни ҫын вӑтамран ҫулталӑкне 240 килограмм турӑх, тӑпӑрч е йогурт ҫиет. Сӗт сӑвакансем ҫулсерен ҫулла ун хакӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта, калӑпӑр, вӑл 60% йӳнелнӗ пулсан, пӗлтӗр 20% ҫеҫ. Сӗт хакӗсем паян ҫак ял хуҫалӑх организацисем валли 23 тенкӗ ытларах. А вӑл ҫак хуҫалӑхсем завод тӑваҫҫӗ, вӗсене белокпа жира шутласа параҫҫӗ, вӗсем вара пулаҫҫӗ 25-30 тенкӗ патнелле. Ялти халӑхсем илекен сӗт вӑл паян 16-мӗш апреле пӑхсан вӑл 19 тенкӗ те 10 пус. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытларах. Ял халӑхӗнчен пуҫтаракан сӗт йӳнерех пулнин сӑлтавӗ паллӑ. Сӗт пуҫтаракан тӑкакӗсем хушӑнаҫҫӗ. Транспорт кирлӗ, сӗт пуҫтаракана укҫа шутласа паракана тӳлемелле, ветеринари хучӗсене тумалла. Паян республикӑра 200 ытла сӗт пуҫтаракан пӗрлешӳ ӗҫлет. Вӗсенчен тӑваттӑмӗш пайӗ ӑна ытти региона илсе тухать. Сӗте ытларах хамӑр регионта тирпейлемелле. Ун чухне ун пахалӑхне те, хакне те витӗм кӳме ансатрах пулӗ, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑма тата хак улшӑнсан ҫийӗнчех витӗм кӳме ыйтрӗ. Сӗте кам пуҫтарнине тата ӑҫта панине пӗлсе тӑмалла. Ҫакӑ выльӑх шутне те, халӑхӑн тупӑшне те упраса хӑварма пулӑшӗ. Сӑмах май, паян килти 36 пине яхӑн хушма хуҫалӑхра 50 пин ытла ӗне усраҫҫӗ. Ҫулталӑкра выльӑх шучӗ 400 ытла чакнӑ. Ытти ҫулсенче вӑтамран 3% чакса пынӑ пулсан кӑҫал 1% ҫеҫ. Хушма хуҫалӑх тытакансене ҫулла патшалӑхран пулӑшу кӳнин витӗмӗ ку. Аса илтеретпӗр, килти хушма хуҫалӑхра сӑвӑнакан ӗне тытакансем пӗр ӗне пуҫне 2300, икӗ ӗне тытакансем 3300, виҫӗ е ытларах пулсан 4300 тенкӗ илнӗ. Кӑҫал ҫак пулӑшӑва упраса хӑварма йышӑннӑ. Вӑл 100 тенкӗ ытларах пулӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 440 ытла пушар тухнӑ. Шел пулин те, ҫулӑм ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Вутра 44-ӑн вилнӗ. Суранланакансем те пур. Ӑшӑ кунсем ҫитсен хӗрлӗ автан ташша янине час-час шута илме пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ республикӑра ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пушартан сыхланмалли ҫирӗп йӗрке пуҫланать. Юр ирӗлсе пӗтсенех ҫынсем кил-ҫурт умне, сад-пахчара тирпейлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, инкек тухассине шута илмесӗр типӗ курӑка ҫунтараҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне ҫеҫ ҫак сӑлтавпа 47 пушар тухнӑ. Явапсӑрлӑха пула пушарта шар курнисене ҫулсеренех шута илеҫҫӗ. Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсенче ытти муниципалитетпа танлаштарсан пушарсен шучӗ ҫулсерен палӑрмаллах пысӑк. Ҫавӑнпа ҫанталӑк ӑшӑтсан ятарлӑ режим йышӑнаҫҫӗ те. Кил-ҫуртсенче, вӑрмансенче, хирсенче пирӗн типӗ курӑка ҫунтарма юрамасть тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫак уйрӑм йӗрке вӑл пирӗн Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвне пула вӑй илет. Ҫак йышӑнурах татах пирӗн вӑрмансемпе кӳршӗллӗ вырнаҫнӑ миҫе ачасем ҫулла канмалли вырӑнсем палӑртнӑ, вӗсем пирӗн 15 тата ытти хуҫалӑхсем те. Харпӑр хӑй ҫынсене 2000-тен пуҫласа административлӑ штраф, енчен те юридический лицо тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн, вӗсене 200 пинтен пуҫласа административлӑ штрафпа явап тыттарас пулать. Ҫак типӗ курӑка ҫунтарнӑ чухне пирӗн суранланнӑ тӗслӗхсем те пур, ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Нумаях тӗслӗхре вӗсем пирӗн суранланнӑ ҫынсем ватӑ ҫынсем тесе каламалла. Ватӑ ҫынсене пирӗн пӑхмалла, вӗсене пулӑшсах тӑмалла, ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Вут-ҫулӑмпа ачасен выляма юрамасть тесе аса илтерсе тӑмалла, шӑрпӑкпа выляма юрамасть тесе ачасене аса илтерсех тӑмалла, вӗсене куҫран вӗҫертмелле мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал вӑрҫӑ паттӑрсен портречӗсене йӑтса ял-хула урамӗсем тӑрӑх утайӗҫ-и? Кӑна коронавирус чирне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб татса парӗ. Кирек мӗнле пулсан та интернет уҫлӑхӗнче вӑл пулатех. Ҫӗнтерӳ кунне уявлассипе пуҫтарнӑ ӗҫ ушкӑнӗ ҫакӑн пек йышӑну турӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче республикӑра 1900 мероприяти иртӗ, унта 500 пин ытла ҫын хутшӑнӗ. Анчах пур ҫӗрте те санитари нормисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Калӑпӑр, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек хума пӗлтӗрхи пекех тӗрлӗ вӑхӑтра килӗҫ. Парксемпе кану вырӑнӗсене халӑх килетех. Ҫавӑнпа унта уяв кӑмӑлӗ хуҫаланмаллине палӑртрӗҫ ларура. Георгий хӑйӑвӗ, Ҫӗнтерӳ вальсӗ, Ҫӗнтерӳ йывӑҫҫи, Астӑвӑм вахти, Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ Раҫҫей шайӗнчи проектсене Чӑваш Ен те хутшӑнӗ. Парад кӑҫал республика тӳремӗнче иртӗ, унта 2000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Пурте маларах. Ытларах анализ парса кӑшӑллӑ вирус ҫуккине ҫирӗплетӗҫ. 70-е яхӑн техника иртӗ. Вӑл шутра байкер-мотоциклистсем тата авиаци. Тӳперен парашютистсем анӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе 65 ҫултан аслӑраххисем унта хутшӑнмӗҫ. Тен, кам та пулин чирлесе ирттернӗ е прививка тутарнӑ, килесех тет пулсан йӗркелӳҫӗсен вӗсене вырнаҫтарма хатӗр пулмалла терӗ Алла Салаева вице-премьер. Ака уйӑхӗн 22-27-мӗшӗсенче, ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче парад репетицийӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та 14 сехетрен 16 сехетчен Карл Маркс урамне транспорта кӗртмӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем вара уявӑн тӗп пулӑмӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Кӑҫал пуҫласа ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсен колонни утса тухӗ. Ҫак пулӑма ҫынсене хутшӑнма май памасан та кун пирки каллех уяв умӗнхи оперативлӑ штабра йышӑну тӑвӗҫ. Кадетсемпе шырав отрячӗсен хастарӗсем тылра ӗҫленӗ мӑн кукамӑшӗ-асламӑшӗсен портречӗсемпе утса тухӗҫ. Вӗсем те маларах анализ парӗҫ, ҫынсем пӗр-пӗринчен аяккарах утӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Салманов. Ҫӗр чавакан ҫамрӑк хӗр Христин Хӗрлӗ Ҫар лейтенанчӗ Никон Серов, патшалӑх хӑрушсӑрлӑхӗн сержанчӗ Герасим Петров. Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ драмӑра юрату виҫкӗтеслӗхне сӑнарланӑ. Мӗнле шӑпа кӗтет вӗсене ҫак ыйтӑва эсир Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче уҫӑмлатма пултаратӑр. Ҫак вӑхӑтра шӑпах спектаклӗн премьери пырать. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Республикӑри театрсем пӗри хыҫҫӑн тепри ҫӗнӗ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Паян Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектаклӗн премьера умӗнхи куравӗ пулчӗ. Премьера пуҫланичченех чи малтанах спектакле курма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе республикӑри министрсем килчӗҫ. «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» пьесӑна Владислав Николаев ҫырнӑ. Пьесӑри пулӑмсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пулса иртеҫҫӗ. Автор шухӑшӗпе кирек мӗнле йывӑрлӑха та юрату ҫӗнтерме пулӑшать. Тӗп сӑнарсем виҫҫӗн. Кунта юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Христина, вӑл сӑр чиккине чавма пынӑскер, тата ҫар лейтенанчӗ, тата хӑрушсӑрлӑх комитечӗн сержанчӗ. Ман пьесӑн шухӑшӗ ҫуралчӗ ӑнсӑртран. Мана Ҫӗмӗрлери таврапӗлӳҫӗ Паянтайкин Анатолий Никанорович каласа пачӗ ҫак историне, ҫак Христин халь сӑнар пирки каласа патӑм. Ҫав историне каласа пачӗ те эп калап, вот чӑн-чӑнах та пьеса тумалли истори. Каймалла, Христина. Кӗт мана. Кӗтсе ил. Кӗтетӗп, Никон. Кӗтсе илетӗпех. Ҫамрӑк хӗрпе лейтенантӑн малалли пурнӑҫне таврапӗлӳҫӗ пӗлмест. Пьесӑра та авторна уҫӑмлатса паман. Сюжета кураканӑн хӑйӗн малалла аталантармалла. Пьесӑна лартма Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ Дмитрий Михайлов пуҫӑннӑ. Тӗп событи тейӗпӗр, чикӗ тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн чикӗ вӑл чикӗ хыҫҫи пур тата чикӗ малти пур. Чикӗ малти вӑл пирӗншӗн эпир фронт тесе каларӑмӑр, чикӗ хыҫалти вӑл тыл тетпӗр. Вот тылри пурнӑҫа, нуша пурнӑҫне, халӑх пурнӑҫне шута илсе тата ҫав чикӗ леш енчи фронт, вӑл, паллах, вӑл фронт тени вӑл, мӗнле калас та, вӑл вилӗмпе танлашать. Мӗншӗн тесессӗн унта салтаксем Ытларах унта ҫав вӑрҫӑ пынӑ ӗнтӗ. Вот ҫав границӑна, ҫав чикӗне эпир палӑртатпӑр. Паллах, фронтра та, тылра та ҫӑмӑл пулман. Спектакльте шӑпах чикӗ ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑ пулнине, хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр вӗсем тӗллеве пурнӑҫланӑ. Юрату, пурнӑҫ, пурнӑҫ кӑткӑслӑхӗ, пурнӑҫ анлӑлӑхӗ тата тарӑнлӑхӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа паян артистсем питӗ ҫакна витӗмлӗ кӑтартрӗҫ. Чӗрене тивекен, чуна хумхантаракан историне кӑтартса пачӗҫ. Ҫак спектакль никама та вот хумханусӑр хӑвармӗ. «Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ» спектакль премьери ҫак самантра иртет. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалласа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли концерт йӗркелерӗ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Инкеклӗ телей» спектакль кӑтартрӗ. Сыхлӑх чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхне ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе кашни районта кӗске метрлӑ фильмсем ӳкереҫҫӗ. Тӗллевре – опера ҫырасси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов. Чӑваш Ен патшалӑх театрӗсем валли тӗллевлӗ майпа режиссерсем хатӗрлемелле. Ҫак ӗҫе Мускаври вӗрентӳ учрежденийӗсенче йӗркелемелле. Кӑҫал малтанласа Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнчен пӗр ҫынна вӗренме ярӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӑван чӗлхене, наци культурипе ӳнере сыхлас, упрас тата аталантарас ыйтусемпе йӗркеленӗ тӗлпулура каларӗ. Унтӑ кӑвакал. Ача-пӑча вӑрҫара, пирӗн ывӑл сӑпкара. Йӑпатмӑшсене тӗрлӗ пулӑмсенче усӑ кураҫҫӗ: ача вӑрансан, йӗрсен, шыва кӗртнӗ вӑхӑтра, апатланнӑ чухне тата ҫывӑрма вырттарма. Йӑпатмӑшсем кӗнекене хальлӗхе хатӗрлесе пӗтермен, ӗҫ малалла пырать. Чӑвашла пӗлмен ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем хӑйсем те ҫак янӑрава аудиокӗнеке ярса итлеме пултараҫҫӗ. Ачаран чӑваш сӑмахне итлесен ку тӑван чӗлхепе калаҫма витӗм кӳмелле, тавра курӑма пуянлатмалла палӑртаҫҫӗ кӗнеке хатӗрлекенсем. Чӑвашла мультфильмсем те ачасене тӑван чӗлхепе калаҫма илӗртмелле. Вӗсене ӳкерме халӗ сценарисем хатӗр. Ҫак тӗллевпе Чӑваш кӗнеке издательстви 7 калав сӗннӗ. Вӗсене тӗпе хурса чӑваш чӗлхине вӗренмелли мультфильмсем тӑвасшӑн. Вика вырӑс хӗрачи яла кукамӑш патне кайнӑ. Унта вӑл чӑвашла калаҫма вӗренет. Ку пӗр мультфильмӑн сюжечӗ. Анимаци ӗҫӗсене шкулта та усӑ курӑпӑр терӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева. Ку вӑл йывӑр темӑсене уҫӑмлатма май парӗ. Чӑвашла кӗнекесем кӑларни, чӑвашла мультфильмсем туни, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Анчах та ача садӗнче те, шкулсенче те ачасем вырӑсланса пыни куҫ кӗрет. Эпир юлашки ҫулсенче нумай куратпӑр, пӗчӗк ялсенче шкулсем хупӑнса пыраҫҫӗ. Ачасене турттарма пуҫлаҫҫӗ район центрӗсене. Район центрӗсенче кашни районтах калаҫма пуҫларӗҫ ҫамрӑксем вырӑсла кӑна. Шел пулин те, пӗртен-пӗр район пур тетпӗр Елчӗк районӗ, унта та ача сачӗ те вырӑсла, кӗҫӗн классем те вырӑсла, аслисем те вырӑсланса пыраҫҫӗ. Пӗчӗк ялсенче чӑн чӑвашла калаҫакан ялсем пур, сахал ача, 50-60 ачаллӑ шкулсене хупаҫҫӗ. Оптимизаци ытти ыйту укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пуль. Ҫавӑнтан килет те вӗт. Мӗнле те пулсан ҫав упраса хӑварма ҫук-и? Шел пулин те, ҫавӑн пек, Алексей, тӗрӗс калатӑн эсӗ. Анчах та вот эп хам та вот пӗлтӗр Хайкалав ӗнтӗ уже. Куславкка районӗнче Байгулово ялӗнче шкула уҫнӑ чухне унта садик пайӗ те пур. Кӗтӗм те Ачасемпе чӑвашла калаҫап та манпа вырӑсла. Мана мӗне хуравла ҫинче чӑн малтанах воспитательница вырӑсла хуравлать. Там воспитательный хыҫҫӑн ӗнтӗ ачисем те вырӑсла калаҫаҫ манпа. Эпӗ вӗсемпе чӑвашла, вӗсем манпа вырӑсла. Ялта, Куславкка районӗнче. Ун пек тӗслӗхсем нумай. Ун хыҫҫӑн эп килнӗ хыҫҫӑн вот Светлана Анатольевна Терехова пуҫӗпе уже сиет. Унта эп вӗсене хамӑн шухӑшсене каланӑ. Пӗрре мар. Министрсене те, администраци пуҫлӑхӗсене те ҫавӑнпа питӗ шанса тӑрас килет ӗнтӗ ситуаци ылмашӑнса пырӗ тесе. Тӗл пулура чылай ҫивӗч ыйту сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, театрсем валли ҫӗнӗ пьесӑсем сахалли, ҫӗнӗ специальноҫсем уҫасси, чӑваш чӗлхине социаллӑ тетелсенче аталантарасси, кадрсем ҫитменни. Чӑвашлӑха упраса хӑварас тӗллевпе чӑваш наци шкулне уҫмалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче тухнӑччӗ сӑмах, имӗш, ку музыка училищи ҫумӗнче пирӗн чӑваш шкулне уҫасси пирки. Чӑваш шкулӗ кунта каларӗҫ театрта никӗслетӗр, ытти те никӗслетӗр. А кам валли вӑл пулать? Енчен те эпир хамӑр кадрсене ӳстерме пур пулсассӑн. А кунта ларакан ҫынсем, эпӗ пӗлетӗп, ну, сахалтан та 4-5 ҫынна кам Лебедев ячӗллӗ шкултан вӗренсе тухнӑ. Вӑл питӗ кирлӗ ман шутпа. Унчченхи пек Лебедев лицейне туни тен, кирлӗ те мар паянхи кун. Мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт та иртсе кайнӑ. Ну, тепӗр япала пирки те пирӗн уҫҫӑн каламалла хамӑра тӗрӗссине. Юлашки вӑхӑтра Лебедев лицей площадкинче вот калама ҫук ӑста ачасем кӑна вӗреннӗ тесе. Тата урӑхла та ыйту лартма пулать ман шутпа. Унта ӑста ачасен пайӗ мӗн таран пулнӑ-ши тесе, ҫурри пулнӑ-и, пулман-и? Олег Николаев чӑн-чӑн пултаруллӑ ачасене тупма ансат пулманнине каларӗ. Ҫапах та ку енпе малалла ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавнашкал тӗлпулусем ҫӗнӗ проектсене тишкерме май параҫҫӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Вӗсем пурте чӑваш чӗлхипе наци культурине ҫӳллӗ шая хӑпартмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов. Ӗҫне чунтан юратакансем ӑна кунран-кун тӗллевлӗ тӑвакансем хӑйсен тивӗҫӗсем пирки пурте илтмелле каласа ҫӳремеҫҫӗ. Анчах шӑпах вӗсем ку е вӑл професси хисепне, пӗлтерӗшне тытса пыраҫҫӗ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ умӗн эпир ҫакнашкал ҫынсем ҫинчен каласа пама тӗллев тытрӑмӑр. Вӗсенчен пӗри Рита Егорова. Кӗнекесен капитанӗ тени вӑл хӑйӗн пулас профессийӗ пирки ача чухне. Аннепе эпир кӗтӗмӗр те библиотекӑна, эп алӑкран кӗтӗм те хытса тӑтӑм. Таҫта кӗнекесем питӗ нумай тӑраҫҫӗ, таҫта юмах тӗнчине ҫакланнӑн туйӑнчӗ. Чӗн пӗрремӗш кӗнеки вара ман алла тытрӑм Алексей Толстойӑн Ылтӑн уҫӑ е Буратино мыскарисем. Елена Александровна Соколова вӑл ун чухне Элӗкри ача-пӑча библиотекин заведующинче ӗҫлет. Унта кӗтӗм те ретӗн-ретӗн кӗнеке ларӑнни куртӑм те пуҫах ҫухатса карӑм. Питӗ. Темле мана вӑл ҫав те самолет ҫинче руль тытса пыракан капитансем, вӗсем пурте те пӗлеҫҫӗ, ҫавӑн пек тесе шутласа эпӗ те кӗнекесен капитанӗ пулма шутларӑм. Ача чухне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑшӑн, ӑна пурнӑҫланӑшӑн пӗр кун та ӳкӗнмен Рита Егорова. 1982 ҫулта алла диплом илсен Тавӑт ял библиотекине ӗҫлеме килнӗ вӑл. Сисӗнмесӗрех 38 ҫул иртсе кайрӗ тет. Чуна хумхантаракан ыйтусен тупсӑмне кӗнекере шырама юратни, пурнӑҫа ача куҫӗпе тӗлӗнсе пӑхни ӑна тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпе тӗл пулусем ирттерме, конкурссене хутшӑнма хистенӗ. Вулавӑша ҫӳрекенсене пӗчӗкренех кӗнекесене хисеплеме вӗрентнӗ. Эп мӗн пӗчӗкренех ҫак библиотекӑна ҫӳреме юратса. Астӑватӑп, пӗрре библиотекӑна килтӗм, ну, кӗнеке илме. Пирӗн классем пурте кӗнеке илчӗҫ, юратупа наркӑмӑш. Мана памарӗ Рита Геннадьевна. Ну, мӗншӗн памарӗ, темшӗн памарӗ. Питӗ вулас килетчӗ ман вӑл кӗнекене. Ҫитӗнсе ҫитсен эп ӑна тӑххӑрмӗш класра илсе вуларӑм та. Йывӑр вӑхӑтра яланах ун патне канаш ыйтма килсе. Вӑл никама та кӑларса ямастчӗ. Яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илетчӗ. Ял вулаканӗсем кӗнеке патне туртӑнни тӳрех курӑнать. Вулавӑш алӑкӗ хупӑнма пӗлмест. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем чӑваш литератури сахал пулнӑшӑн пӑшӑрханнине пытармаҫҫӗ. Рита Геннадьевна вӑл маншӑн тус-юлташ та, аппа та. Яланах ӗҫре те пулӑшса пырать. Хуйхӑ-суйхӑна та пӗрле пайлама пулӑшать. Пирӗн библиотекӑра 10 000 ытла кӗнеке шутланса тӑрать. Читательсем 500 ытла. Кӗнекене йывӑр вӑхӑтра вуласан пулӑшу илме пулать. Ҫавӑн пекех энциклопеди словарьсене вуласассӑн сӑнарсемпе пӗрле ҫӗршыв тӑрӑх курса ҫӳренӗн туйӑнать. Нихҫан та кӗнекене айккине ан сирӗр. Вӑл йывӑр вӑхӑтра чуна пулӑшма пултарать. Ҫакна асра тытса ӗҫленӗ Рита Егорова кунсерен. Куҫ умӗнче яланах пӗртӑван аппӑшӗсен тӗслӗхӗ. Валентина Волкова, Зинаида Николаева, Елена Соколова тата унӑн хӗрӗ Вероника Еремина. Библиотека тытӑмӗнчи пӗрлехи ӗҫ стажӗ 141 ҫул кӑҫал. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отяков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.